Listo, estuvieron nuestros steaks tatemaditos. Miren, aquí está. Vamos a sacarlos del aluminio, nomás con cuidado porque está caliente. Y se pueden quemar. Vamos a sacarlo. La la, miren el colorcito. ¡Ah! Ay, señor, miren nada más qué delicia. Vamos a agarrar el caldito con cuidado y se lo vamos a poner arriba los ingredientes el juguito que soltó y todo, así para que amarre y agarre el saborcito. Y así quedó, miren. Ay, señor. Miren nada más qué delicia. Ay, Dios mío. Gracias por ver y compartir mi video. Dios los bendiga. Vamos a disfrutar esta delicia. Oh, yes.